Salut, c'est Aliom, j'espère que vous allez bien aujourd'hui. Cette semaine, je vous propose d'apprendre à donner de l'ambiance à vos photos de Cityscape avec Photoshop. Vous apprendrez comment, à partir de cette photo de base, arriver à ce résultat final en seulement quelques minutes. La photo sur laquelle nous allons travailler a été prise à Bruges. Comme vous pouvez le voir avec les calques ici, j'ai déjà effectué un blending de 3 expositions pour récupérer les ombres et les hautes lumières, ainsi que rajouter du contraste. Si vous voulez voir comment j'ai procédé, vous pouvez aller voir la vidéo sur la chaîne de Pixedo, je vous mets le lien dans la description. La photo que nous avons là pour le moment est déjà intéressante, mais elle manque un peu d'ambiance, et elle n'est pas très personnelle, il n'y a pas vraiment une touche particulière sur cette photo, c'est juste une photo qui reprend ce qu'on voyait sur le moment. Moi personnellement j'aime bien rajouter un peu d'ambiance, notamment en accentuant la lumière, en assombrissant la photo. Donc pour ce faire, je vais commencer par rajouter une vignette avec un calque de courbe. Je vais baisser la luminosité, simplement en prenant un point au milieu. Alors là, l'effet s'applique sur l'ensemble de l'image. On va le masquer sur le centre, donc pour ça on va sélectionner le masque de fusion. On va prendre le pinceau, B, raccourci B, et on va venir peindre en noir sur le centre de l'image, en faisant bien attention que la dureté soit à 0 pour qu'on ait un beau dégradé. Et donc là je viens peindre sur les parties sur lesquelles je ne veux pas que la vignette s'applique. Voilà, comme ceci. Faire un avant-après, on voit qu'on a déjà recentré le regard vers le centre de l'image, on va un peu baisser l'opacité de la vignette tout de même, voilà, comme ceci. Alors la deuxième étape, c'est de venir accentuer les lumières de la ville. Donc pour cela, je crée un nouveau calque. Et je vais simplement venir peindre avec une couleur assez claire sur ces lumières. Pour sélectionner la couleur, je vais zoomer. Je vais maintenir Alt appuyé et je vais venir prendre une couleur assez claire. Ici un jaune beige. Comme ceci. Voilà. Et je vais juste venir peindre sur les lumières. Donc pour ça, je vais baisser mon flux. Je travaille avec un flux très très bas. De 6%, et je clique sur les zones auxquelles je veux rajouter un peu de luminosité. Je fais la même chose sur le beffroi, ici derrière, très légèrement sur la maison ici, un petit peu dans le coin gauche, sur les arbres aussi, et je viens simplement peindre au fur et à mesure pour créer l'effet. On va faire un avant-après. On voit que c'est marqué sans être trop fort et c'est relativement discret. Alors ensuite je vais venir encore plus assombrir l'image tout en évitant les zones les plus claires. Donc pour cela je vais créer un calque de luminosité contraste. Je vais baisser la luminosité au maximum ou presque, comme ceci. Et là je vais venir avec un pinceau noir de nouveau pour faire disparaître l'effet sur les zones que je veux maintenir plus claires. Je vais travailler avec un flux un peu plus élevé. Et une brosse assez grande pour que l'effet soit pas trop marqué. Donc ça permet vraiment d'accentuer en fait les zones les plus lumineuses en rendant le reste de l'image plus sombre. Voilà, et je peins simplement. Alors là l'effet est un peu fort, on a trop assombri la photo, donc je vais réduire l'opacité du calque, autour de 60%. Toujours faire un avant-après pour voir ce que ça donne. Là on peut déjà voir avec ces 3 calques qu'on a pas mal changé l'ambiance de la photo. On va continuer en venant rééclaircir les zones les plus lumineuses. Donc pour ça on va faire un calque de courbe de nouveau. On va remonter la lumière. On va inverser le masque, CTRL I. Ça permet que l'effet ne s'applique plus. Et on va venir faire apparaître cet effet en peignant en blanc sur les zones les plus claires, comme ceci. Voilà. Je vais peindre un petit peu sur le beffroi aussi. Et sur la maison blanche. Pas oublier les reflets toujours. Voilà, on voit qu'on a récupéré un petit peu de lumière. De nouveau, je vais légèrement baisser l'opacité, que ce soit pas trop marqué. Alors la prochaine étape, c'est de rajouter un petit peu plus de contraste, simplement avec un calque de courbe, et on va faire une courbe en S.
assez classique, comme ceci. Voilà. Faire un avant-après. On voit qu'on a récupéré un peu de contraste. Là, je trouve que c'est un petit peu fort. Je vais baisser l'opacité à 60%, comme ceci. Et pour finir, j'aimerais bien venir enlever le bleu qu'il y a sur les toits de toutes les maisons pour créer plus de séparation entre le ciel et les toits. Pour cela, je vais prendre un calque de saturation. Je vais prendre la petite main ici, je vais cliquer sur une zone bleue et je vais simplement baisser la saturation et augmenter la luminance. Donc pour le moment, l'effet s'applique sur toute l'image. C'est pas très joli parce qu'on a désaturé le ciel aussi. On va inverser le calque avec CTRL-I. Voilà, comme ça l'effet n'est plus visible du tout. Et on va venir le peindre en blanc en zoomant. Et en zoomant avec une dureté à 100%. Donc pour avoir des bords du pinceau bien droits, pour comme ça, on ne dépasse pas. Ça évite de dépasser. Et on va simplement venir peindre comme ceci. Si vous voulez faire une ligne droite entre deux traits de pinceau, vous cliquez une fois. Vous maintenez Shift appuyé et vous cliquez de l'autre côté et ça fait une ligne droite, donc ça permet d'aller assez vite. Voilà. Une ligne droite, ici je vais venir peindre comme ceci. Je le fais de manière assez grossière pour que ça ne prenne pas trop longtemps, comme ça vous voyez ce que c'est. Vous avez un résultat rapide sans devoir regarder ça pendant une demi-heure. Je vais revenir par l'endroit où je dépassais. Je continue, un peu les toits ici. Voilà. Le toit ici au-dessus. Donc voilà, là je l'ai fait assez rapidement, mais on peut tout de suite voir la différence. On a les toits qui sont beaucoup plus neutres et qui attirent moins l'attention. Et donc une dernière chose, avec toutes les modifications que j'ai faites, je trouve que mon ciel est devenu un petit peu trop saturé. Pour ça, je vais prendre une correction sélective. Je vais prendre le bleu. Et je vais simplement enlever du noir pour l'éclaircir un petit peu et le désaturer un petit peu, comme ceci. Là c'est un peu fort, je vais baisser l'opacité. Donc voilà, là on a fini la retouche. Je vais mettre tout ça dans un groupe. Sélectionnant tous les calques, CTRL-G, et je vais vous faire un avant-après. Comme vous pouvez voir, on a pas mal changé l'ambiance de la photo. Moi je trouve qu'elle est plus intéressante comme ceci. De nouveau, si on trouve que l'effet est trop fort, on peut toujours baisser l'opacité pour gérer de manière très précise ce qu'on veut obtenir. Voilà, on pourrait la mettre à 80%. Moi je pense qu'à 100% c'est bien. Personnellement ça me plaît, certains ça ne leur plairont pas. C'est toujours une question de goût, mais si c'est trop fort, vous baissez l'opacité et ça reste un peu plus subtil, tout en donnant un look un peu plus magique, spécial à votre photo. J'espère que ce tutoriel vous a plu, n'hésitez pas à laisser un like, un commentaire, à vous abonner à la chaîne si vous ne voulez pas rater de nouvelles vidéos, et je vous dis à la prochaine!